Nak sami uning sané mawasta yadnya napi pengorbanan suci dengan tulus dan ikhlas. Jak kénten yén murid ulang nika orang jeg satus ipun polih. Yadnya ialah korban suci dengan tulus dan ikhlas satus kita. Ngayah kan pura ipun singang. Kalau nyawab dueg sajan kénten. Nyawab dueg sajan. Ada orang ngayah nih ulah. Sing ngayah, sing ngayah. Muni matur, udah matur. Tuhan ada di mana-mana. Gitu. Nika mawasta pamineh lawan munyi tan masurupan ring pelaksana. Gitu. Nah, dari sami nika mawinan manusa yén sampun ipun sadar kén ukulipun kadi pranda sareng mula manusa inget iraga. Patut ngayah kén Sang Hyang Widhi, patut raga ngayah kén leluhur, masemeton pang luung nika.